Hamren Constituency Mondol Committee arat atum EM Mongol Sing Timung aphan kangthum karni pon. Kheroni Forest Range angkang aron re pen arlong keroi alam ke KSA Chambers of Commerce atum kenepdun. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non adap abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Hamren Constituency pen EM Mongol Sing Timung puthot EM arpu kachepalongdun thek apot Hamren Constituency arat atum EM Mongol Sing Timung aphan kangthum karni lapen karcho pon. MAC kilik ahut Hamren Constituency along BJP aphan kepahai aphai ke-ongnei atum aphan ta EM Mongol Sing Timung arideng pen nong-e pajir pon. Kechengsi anong-e Arsong polling atum tangka 50,000, hini anong-e Nis Rongkhang polling station tangka 30,000 lapen kethom anong-e Rongkarbi polling station tangka 25,000 chepalong ponlo. Hamren Constituency arat atum neliphan ning kechethe kedo ajoksi neli puthot EM nangkeman thulonglo. Lapen neli penang an atum aphan voreng avarsai pidet pen aphi MAC kilik ahut neliphan nangcherap nangchetodundesi Angtong Ingti Kathar aphansi kacherap kachetodun rong ke neli ta ningduklo. Lapuson ke klemkledet nangji apotlo. Ne kerap tang amonit atumsi nephan hutur ason nangkachekam thurong pulote non ephrang kevangji arni neli voreng avarsai kipi ponji atum aphan nangkepatikukdun ason mandetlo puta EM Mongol Sing Timung pen ningje pon. Kerak longvek longvek sakuri sivek sivek poisa singkai si hanghe pi. Amonit atumsi poisa chirung chirungsi Angtong Kathar aphansi phorda phorda. Di ngaduk dukong. Kalang ba kali, di. Ngaduk dek. Lasi ne hai dek dek. Kehai ning arong. Kehai ning arong re. Re thukte thela. Hala le kerap longtang. Sakuri bakuri kipi pen raja avarsai kipi tang amonit atum jongsi nephan vote nangpidun pen ne rengdet pen ning arong kipi si. Haidet pen pini pula. Athema ne kerap longtang amonit mati laitu. Aji teki. Aphan atum ave ke matha. Latum ason son si lason keklem si abangke Arnam Kisar dino. Lasi ne pu. Haidet pen ari phan pura. Hai hai. Ning arong demo. Ne kerap long vek vek amonit sakuri pi vek vek amonit. Poisa sika isi ane pi. Hui ong thu ane pi. Latum si Angtong Kathar aphan si poisa kephorda. Itum against keklem pulote, itum deba. Dua lagi tu. Ni. Lasi ne pu. Lasi lasi abangke. Badu eta matha karta. Athe lason lo pulote non aphi atum aphan ke atovar kebom. Ne lai ne lapu isi le bosa, to ha. Cholong khai khai, cholong khai khai. Athe ne lai ne. Keklem ning arong avedet po. Ye kuni atum, laso pulotangte, ephrang, keklem ephrang, ning arong. Lasi, kedamtang kedamtanglo. Kedamtang ke, lam ke. Tebon sita ephrang pen abang ke itum Hamren homosti. Dak non along tin local committee pen president, secretary itum ta chetong pidetlo. Morcha atum ta chetong pidetlo. Lapen itum homosti kethe. Labangso kangthum karni amei along Hamren BJP Mondol Committee ameiphu Biren Tisso, kongchunbang Jewel Tokbi, abarim VDC Chairman Sarsing Phangcho, Hamren Municipal Board Chairman Biren Singh Tisso, Hamren Mondol Committee Yuva Morcha ameiphu Mohon Rongphar lapen BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Dolang, lahai patangpo. Lapen specially medical lapen ke education anat asap neli gurutto pipo. Ene election time ahut Chief Minister aphan itum memorandum itum do, yen itum aphan dak 30 bedded hospital nangji. arsong along aphan facility kipi. Lapen tovar ta lo, dolong ta lo, dolong ke non klem lo. Lasonsi, lasi ako belek belek a-development akam an tame kevang ko-ansi funding longji ma, laso ateng si neli ako kedamtang aningkan atum ason thot ako neli klem pon. First, second, third, kong laso PS o ke hai. Ya. First, second, third, kong laso PS o ke hai pon. To lake non melang sel ke. First ke Arsong. Second abang ke Dis Rongkhang. Third abang ke Rongkharpi. Atum aphan sasu bitu aphan sap sap neli pathadun lo. Pini ke an kona PS na vang kai ma? Oh, vang halo mane specially mane ni pene lahai gari pene ne ke provide kali, gari kepijak kali, amethang methang. Muthe mondol atumsi ke arrange, mondol atumsi neli nangnelo pulo. Ta mondol atumsi pulo je kali sir, nangliphan archuji pulo. Ete vanglo chong ta vang pulo. Lasi alanglitum abang ke lahelo ja routine local committee atum aphan pulo. Komat ma aning kehang, asubidha kedo atum aphan ke vanglo. Lasi dak pini alanglitum vanglo, alanglitum to theklonglo, lasi chithi chethan pensi, lasi meeting abang pajutlo, lasi non latum kadokave aphan ta, an sana pachui aphansi neli hadak thik pilo, nanglitum ta haladak vanglo, an sana pachui. Sir, isi nangliphan karjuji abang ke Hamren homosti nangliphan chomatha piklo. Hamren arat nangliphan abang ke chihok piklo lasi. Batai kono Hamren homosti pen nangli kita. Kali pu nangkok ke, neli chorolo ke lasi, pini ke pinong abang ke, mane alanglitum aphan kechoro. Kechoro amei mati, pini ke. Lasi lahelo neli pulo ke. Je neliphan aning nangdokde abang ta do. Ta aning nangdok amonit ong muchot amatsi neli kehai lo, lahelo. Lasi lake Hamren arat aphan chorori, uri chorori nai. Athe politics along ke lake first division helo, second ke avelo. Pak le kehai ta, kehai. Itu Gakaspara. Vosik niphai 26 arni, Nijang Karbi Anglong angkang along, non malom, Nijang Karbi Anglong, Kheroni Forest Range arlo aron re pen arlong kepon chejeng toi chejeng ni alam ki keklang. Arlong kepon along challan chepon sita isi achallan pen arni kangthim keroi. Lapen ahut pen ke isivet achallan pensi nini nithom ta van-idet titi puta alam keklangpon. Kanghu mate aron re ahormu kedam along Kheroni tax gate along kelangdun kacharidun atum aphan sitame kacherapdun dochet ma puta honthe dam meme. Aron ateng pen kelang chari pame pu asonte lapuson alam ki klangkledetji. Lapuson apor ahut West Karbi Anglong Jengkha along pen kepon arlong keroi aron ateng pen keponpedet ajok KSA Chambers of Commerce atum kenepdunlong. KSA atum kenepdun chek arlong keroi atruck lake Chandra Chetri pusi amen klangpon. Lapen arlong keroi agari kepon challan do. Bonseta la isi achallan pensi nerlo sini kesan-i. Lasi lahai along Forest Range atum kelangdun akenangsot pusi ningjepon. Lapen labangso aron re pen arlong keroipon agari Kheroni Forest Range atum cheparidengpon. Lapen Forest Range atum aron ateng pen klemponpo pusi pherangke athengno ningjepon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. এটা কাগজ পৰা চাৰিবাৰ টানে বা দুইবাৰ টানিলেও ফচি যাব। এটা পাৰ্মিট কাৰণে এবাৰ পাৰ্মিট কাৰণে এবাৰে দিয়ে না। তে এইটো গাড়ীটো মাল কি আছে? ৰাবিছ। ৰাবিছ ক'ত পৰা আনিছে? এইটো আমাৰ হাৰলংচৰা পাহাৰৰ পৰা। অ, ক'ত ল'ব এইটো? এইটো খেৰণি ল'ব। এই চালানটো? চালান আছে? চালান আছে। এইটো চালানটো ক'ত পৰা আনিছে? এইটো আমাৰ মালিকে দিছে, ক'ত পৰা আনিছে মানে। মালিকটো কোন হয়? চন্দ্ৰ চেত্ৰী ছাৰ। চন্দ্ৰ চেত্ৰী। এইটো চালানটো একটা পৰা কিমান টিপ লৈছে? মানে আজি দিনভৰ 4 টিপ হৈছে আৰু। হা? একটা টিপ চাৰিটা মাল লৈছে। একটা চালান পৰা চাৰি টিপ লৈছে। অ। এইটো ক'ত ল'ব? খেৰণি। খেৰণি। এইটো একটা চালান পৰা চাৰিবাৰ লয় না? অ, চাৰি। আৰু কিমান দিন পৰা চলি আছে এইটো? এইটো চলাটো মই নাজানো, মইতো যোৱাকালি পৰহি দিনাৰ পৰাই উঠিছে। যোৱাকালি তেনেকা নেকি? অ। যোৱাকালি একটা চালান পৰা চাৰিবাৰ টানিছে? এনেকা। যোৱাকালিতো বন্ধ আছে। যোৱাকালি বন্ধ আছে। যোৱাকালিও টানি আছে। টানা নাই আমাৰ গাড়ীটো। তোৰ গাড়ীটো টানা নাই? তই বেলেগ গাড়ীটো টানি আছে না? এইটোতো আমিতো নাজানো, আমিতো যোৱাকালি ছুটি আছে চব। অ। ভাবিছোঁ ঠিক হৈ যাব। Na Karbi Anglong arlo lapuson challan isi pen aphong aphong keroi labangso aputhak nanglitum ahin pen kopisi kipudunji? Aphrangsi lalo, nelitum kipuji abang ke lalo. Nelitum ahavar along Jengkha ahavar along sitame kedamtang niphli pho sosilo, nelitum ahavar along pen tame dak Harlong pen kedanglok, sangti, rubbish pen kedanglok, kaprek kaprek ason sitame illegal abostu abang suli pe-an lo. Nelitum tame sitame langdun charbomlo, nithom phli mate niphli pho bak pusonsi dambomlo. Tame pini an ma nelitum kopusonsi laso ahormu kepon aret ma pen nelitum nanghumri dunlo, nanghumri pen theklonglo, ladak theklonglo, langtum along arjudun pen, nangthanlo pen het jong sitame, driver jong sitame thanlo. Isi achallan pensi latum arni kangthim keroiroi. Latum gari arnisi keroiroi si hum throksi nerkep agari dodo. Lason pulote ilitum along non manghu dam meme alam. Tangte ilitum along forest department ta do, ilitum along tebok heta. Dak pulote ilitum Jengkha pulote ilitum ke Kheroni range lo. Kheroni range pulote ilitum along Kheroni so saman mate laso bostu abang parji pulote Kheroni range mate Kheroni forest gate parvek nangji pulote alangtum sitame forest gate atum sitame ba forest atum keton kelang atum sitame alangtum check up dunde mate langdunde mate amek char dunde lama pusi neli pudunji. Athe nelitum pini theklonglo, isi achallan pensi, epak achallan pensi batai phli an pon alo pu. Pulote isi achallan pulote batai phli ponlo pulote batai kethom ke akejoi lo. Te lason pulote itum Autonomous Council mate tax konatlo kele ke. Ladak keklem atum sitame bangjok akhei, bangdu akhei sitame klem tame, sitame ilitum along natural ahormu ko-an asam ahormu ke-ong ilitum Karbi Anglong. Tame lason akejoi si ponvaret poma, ponvaret poma. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen a-department tin sitame do. A-department asor sitame son langdun prong poma. Lasi neli puji abang ke, lapuson ke nelitum komantu neta nelitum ove kimi atum mate Karbi Lo Charli Asong pen sitame nelitum komantu ne sitame kroidun thekthe. Kevangjilang arni an sitame nelitum ke lapuson challan ave lapen kopine akagos potro ave pulote nelitum ke kroidun si thekthe. Athe labangso a-tax ke ilitum a-council, Autonomous Council along sitame levek nangji. Sikai isi veno, sikai hini veno. Pulotangte non ason akejoi, akejoi ponret pulote ilitum pilo bang apharman tong ilitum alongle hai, pelang along kedo ahormu bang aphan akejoi si pire nangpo ma. Lalo, lasi choningri ingtung. Non forest department akimi ke kepek noi, komat le jok le chonoi neli ta pan chinipet pelang sitame neli aphrangsi kachoningri kangtung ke lalo, forest department, ranger, DFO pen kedanglok Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor CEM Tuliram Ronghang sitame labangso kelang pon nangji pu ke kenangsot pusi neli choningri dun ingtung. Athe jongsi lapuson jongsi ilitum along natural ahormu lapuson harlong punoi, sangti punoi, rubbish punoi, akejoi kejoi pen ponret pulote ilitum along ke kanahok thepikji. Lasi kevangjilang arni an tame lapuson abang department, forest department atum tame kelang keton kelangdun pameji pusi neli choningri dun. Lasi lapuson laso bangso agari sitame nelitum non abang ke ranger pen chingki longlo, ranger abang ke alangtum mane chingki pen alangtum abang pulo, neta abang along aprek si do pu, tame keton kelang atum chinidunde pusi alang nangchethan, sitame neli puji abang ke arju alangphan. Nini dak ke forest gate keton ta do, sitame alangtum, sitame alangtum langdun nangji apotlo pusi neli chipu, lapen tame alangtum abang non nangthon pogoi pusi pu, lasi non abang ke nelitum lake department ason non pachingthumpo pusi nelitum chonghong plong. Kardom. Party parchalan pu ke laso ateng lo ke di. La, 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 la. La, la. Laso aphuthak si non direct non kanghu agari apot direct nelitum seize detpo, office along bikokpo pina. Lason thakthak si, ya, arni ke-ong pen sitame, nithom phli pen sitame, lasonsi roiponbomlo, nanglitum la keton kelang, forest guard lapen kedanglok, forest check gate along sitame, nanglitum pisi puji labangso alam, keton hadak. Hala ke, ladak ke nelitum abang ke roaming ke roaming bomlo, seta ke la kedampo abang nelitum chinine, gate atum abang ke nangjonai pulo nelitum ke pine. Te nanglitum ahin pen la gate atum aphan abang pine action doji ma, mate pine kadu ason? Labang ke ranger sir chok. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.